Yo, it's Pro Child though. Mntwana ya back then enqileni. Yaba no. Yeah, so nguhlasela lo uhlala eVosco eCape Town. So nesigqibo yenza performa i-EP yethu, EP iqoma i-consista yeengoma entathu. So amagama engoma awazi, igama lengoma ngu-awazi. Usemhle makhulu, ubunqina is the second song and then the third song is Awazi featuring Gucci, and shout out to him because uproducile, watofa, yabona, wenza yonke laa nto ukuze iphume ezendlebeni zenu ile nto funeka iyiyo. So it's a beautiful project ingoma. Andiyazi ke because I have a favorite yam, une-favorite yakhe, nawe zoba ne-favorite yakho, yabo. So I cannot like ndiphike ingoma ethile kuye, but I would like ukuthi nithi ikhangele. Then inqoma is kind of inentlika i-personal project kuthi, so uba singabantu abakhulise oomakhulu kakhulu, so oomakhulu and then abanye abantu abadala around us. So i-personal kakhulu because sibhalela bona and then also sibulela nakuThixo for izibusiso esisinazo, sizokwenza umculo nezinye esikwazi uzenza, futhi nawo ukoliswe ngezomculo inqoma. So we're selling it nge-email, through WhatsApp, through i-hard copies. So i-hard copy yethu yi-R60. Ungayifumana nje kuthi you can follow me, ProChild ZA, Instagram, Facebook, Twitter, wherever ufuna uzayifumana. So everything ke ngoku ndizakunika khona links, because ikhona naku-Audiomack. So yeah, for any other system. Kaloku. So iyafumaneka ke guys kuthi sobabini and then nam ngandatsha kwezinye social, kuFacebook naku-Instagram. So igama nguhlasela ECPT. Xa usetshayo Hlasela ECPT, xa ubona u-ECPT uyazi uba ndim. So which is ku-Instagram nakuFacebook, and then ke ngoku nam ndiyakwazi uba ndikunikeze ngoWhatsApp okanye ndikusendele nge-email okanye ufumane i-hard copy, R60 qha, cheap for i-project etyebe kangaka ibe yi-R60, only three songs, but i-message ephaya is too much. So uba uyayifuna ungastatsha njalo uzayifumana. Yeah, so sicela support please. Khona umbuzo? Umbuzo, ya, ndine-question, my brother. Question. Sane question. Inkomo yaba yintoni? Because nabe ndifuna uyazi. Now my question is iyi-one uba why inqoma? Because like surely there must be a reason what happened ukuze nichoose igama lenqoma. Amaqala, so inqoma like sisiXhosa esideep, phofu kwabangayaziyo, but sisiXhosa nje like ongasithetha mhlawumbi okanye ungasifayina apha esitratweni. Then abanye abantu like ngamagama afihlakeleyo esiXhoseni. So inqoma is more like njengoba singabantu abakhulele ezilalini, inqoma like uphiwa into eyandayo mhlawumbi, yabo, bese yinkukhu, uphiwa inkukhu ngumakhulu wakho okanye ngudabs wakho, yabo. Mos inkukhu iyazalela, izalela amaqanda, then yangeza ezinye inkukhu, understand? So ke ngoku sisiphiwo esizawuthi ke ngoku sande. And then ke ngoku nawe ungakwazi uphinde uphe abanye abantwana bakho okanye omnye umntu. So yinoma ke ngokuthi thina sibulele uba sinesiphiwo which is sinikwe nguGod, and then nohlobo esikhule ngalo, which is only right, yabona, which is i-respect and everything like that. And then ke ngoku nathi ke ngole respect le sayititsha abantwana bethu. And then ke ngoku when it comes to music, we sending the message ebantwini ukuthi umntu makacinge positive. Hayi, gqibile. Answered. Umbuzo. One. Any question? Oh, like yiphi indawo mhlawumbi sefumana kuyo online, indawo yostreama mhlawumbi seyistreama kuyo? Audiomack. Audiomack. Audiomack, yeah. And then enye into sifuna phofu besike sayicinga into yevidiyo, yabo. These are beautiful songs ngoba khona abantu bayathanda ividiyo. So obvious maybe ekuhambeni kwexesha izawuba khona ukuba sibe nayo enye yazo, yabo, because going with ivote. abantu. Ingoma ethi point uba ne-favorite yam, nawe ne-favorite yakhe, then nomnye umntu uzoba ne-favorite yakhe, because ngoba ukwazi cala yako lam icala uhlome ufuna shute enye yabo. So we gonna go sive ebantwini uba which video abayifunayo. So obvious mhlawumbi ngafumaneka naku-YouTube, working on that. Yeah, something. Yeah, anything apho sovela khona sithi. It's also this is the first time niqala unanse uku-collaba, so this is your first collab nobabini kanye? Yeah, it's the first time. Oh, ish. Yabona ke. Yeah. Let's go. Okay, yeah. Why excited this much? Yeah, I'm confused. Excitement. Yeah, as you can see ukuthi I'm working with Lingo yebo. It's another local brand. I really love local brand. If you have a brand like ufuna mhlawumbe it's then because I take any brand yabo. So if unalo brand, uLingo i-brand endinxibelayo like officially, then ezinye like I do people there and there yabo. And yes. Yeah. No, it's like it's free of charge though. I take i-brand yakho ndiyoveza TV, take i-brand yakho ndiyoveza wherever I'm at yabo. As you can see, ndinguLingo. Shout out to AV, the producer, for this. So yeah. Yeah. So Oh, the question iphelile. Ikhona ibisuka ba? Oh, okay. Sisathetha ngee-brands, kusenjalo brands, like ii-brands like silapha eKhayelitsha, and Khayelitsha ezinye ways ibuthafarhanyana, like i-brand yakho iya-survive, i-brand yenu i-survive njani throughout ezawuye, and what can advice can you give to other people and Brand yanayithi. Na head kwezinye zee-lines zikaHlasela. Yeah, okay. I-brand, oh, i-brand like as artist. Yeah. Oh. Like the bethe i-brand yayo like inkulu. Yeah, so na question, yeah. So uHlasela, so ndinegama lam sendazalwa nayo yabo. So meaning ke ngoku uHlasela is a brand that I'm pushing. So even though there's no difference between mna negama lam, igama lam endazalwa nalo uHlasela, there's no difference, which is when it comes to behave and everything. So ohlobo ndi-rap-a ngalo okanye ohlobo ndenza ngalo umculo is the same way endithetha ngayo kwasam yabo. So yi-brand ke ngoku leya ndiyi-push-a kuba ndingasebenza ngegama lam, so i-registered laa brand yabo, as uba nam ndine-ID, which is igama lam elingaphaya, but ke ngoku uHlasela naye unezakhe ii-registration aside from igama lam. So i-brand yam, bra, thuba lokuba ndiyenze yomelela, I'm just me kakhulu yabo. I'm doing mna, ndi-rap-a ngohlobo nditsho ngalo, nditshilo uba ohlobo ndithetha ngalo is the way endi-rap-a ngayo. I don't try into uba okay ndithi ndifuna uba creative okanye ndithi ndifuna ufana no-someone else yabo. Ndi-comfortable kweli cala lendini yabo, and I don't wanna find izinto endingazaziyo ngaphandle yabo, ndikhangele ubani ndingafani bani bani ndingafani ya. Kudala ndibe ndimculo, but I think this stage now ndim ngoku yabo, because now I've been there into yoba ndizame uzisetha, and I think ngoku kukhona ndibona i-improvement from umculo ohlobo ndiwenza ngalo yabo. So that's how mna ndikhupha ngayo i-brand yam, uba ndibe ndim yabo, because wafana nomnye umntu mhlawumbi, let's say you booked kwenye iveni nobabini, so it's gonna be bad uba mhlawumbi masithi performa wena the second, performa emva kwakhe, and then we'll be like, okay, sesimvile ubani bani, but this is the same thing, you understand? So abanye ke ngoku like bangabe sakumamela wena, umntu usehambile ne-crowd yakhe, nalaa crowd mhlawumbi wena ubuzayiwina yabo. So mna ke ngoku ndenza ngohlobo lwam yabo. Uba ufuna isitayile sam, ndizifumana kum ndedwa xa, of which what I believe yabo. So, Okay. I think nami ngingangena. Yeah. So how do I keep Pro Child as a brand, like you said, to be stable? I think firstly, respect, remember, to each and every artist, and try to be different by all means, yeah, because there are so many styles, there are so many like artists ezenza umculo. Uku-rap-a kwakho makungafani nenye artist, like sentsho artist ethile ingani-motivate, like ayifani like you. Okay. So yeah, Ifani iyandimotivata, but awusoze umfumane u-Ifani emculweni wakho, yebo. Awusoze ukhomba ukuthi leni into imotivathwe ngu-Ifani le, yabo. So zezaa zinto you have to like to find your own style, to find yourself, yabo, ukuthi uzifumane ukuthi wena ungubani, how can you rap, because some artists suka from poem to So thina, like mna, I've started umculo mna phaa emculweni. Yeah, I've started umculo emculweni, yabo. So yeah, be you, because yabona ngoku kwisiXhosa ne, we rapping ngesiXhosa and sibaninzi. So kwesi siXhosa uza nantoni wena i-different kuso, yabo? Uza nantoni ezothi like xa isivwa ngumntu? Because sithi siwenzela abantwana umculo wethu, sithi siwenzela abantu abadala, of which xa umamela uyava, no, lona umculo ngowapha, lo ngowapha. So when I'm doing umculo, i-mindset yami iyahlala ukuthi okay, umntana omncinci uzawumamela lo mculo, umntangami uzawumamela, umuntu omdala uzawumamela lo mculo. So that's how I keep ibrand yami ukuthi ihlale phaa, imbeko nothando. For abantu, okay. I-advice to any local artist plus like Local artist. Yeah, thina siyi-artist esisa I-advice to the local artist. Upcoming, so Upcoming. Upcoming, yes. So we advise to upcoming artists, just be you, love yourself, like, and pray, like zininzi izinto ongenawo ugqitha kuzo without praying, because yes, some because as a local artist we going through the phase of depression and stuff, so you cannot ugqithe kwi-depression like by yourself, so you have to pray. Yeah, so yeah, I'm not sure enough, man. Probably utyile, like funeka ube nguwe, man, yabo. That's the only way, yabo. And then enye into, uzame uspana. Networking. Uzame uspana nabantu, yabo, like, but uspane because enye into yenzela uba uspane nomntu which is abangena same energy with you, yabo. Like uzame uapproacha wena, mhlawumbi uapproacha abantu who are, let's say, sebephambili nawe, yabo. But ke ngoku when maybe ingoma seyiphumile, they don't like ba-acte okanye bapromote as the way wena upromota ngayo. Umntu ufike wafaka ivesi yakhe, then ayiyeke phaa ingoma, ibe ngathi zange yena bayiphathe ingoma. So it is important uba usipane nomntu ofuna usipana so that ingoma yakho izohamba phambili kakuhle okanye nizoyipromota 100% nobabini, because xa uthatha abantu, like abantu abesebephezulu, anditsho uba suthatha abantu abaphezulu, but xa uthatha abantu abaphezulu, make sure you choose abantu which is abane-energy njengawe, yabo, so that ingoma yakho izoqhubekeka. Umntu ungabe ngathi somcenga ngosowugqiba ukusebenza, yabo, because nathi sizamile uba sasifana. So because I found like ndiye even ndaba ne-pressure when I work with ubro, because ndiyamazi uba une-energy kanjengam, but ye ndabona uba ndikushiyekela, yabo. So I had to pull up, yabo, kwasam ndizama uba ndibe ngapha kule ndawo akuyo, yabo. So yeah, kuyanyanzeleka uba usipane nabantu abafuna usipana, mani, unganyanzelisi abantu. Yeah, and kulaa ndawo yo-approach i-artist, stop approaching i-artist just because iyabhuma. Yebo, approach i-artist just because uthanda something kuyo, yebo, and ufunde something, not laa nto uba ufuna iclout yakho, ufuna into, because fumana kwakho iclout yakho, buda nje kwakho something else, yabuya. So if unguwe, then there are ilaways, ii-supporters eziza kubona, okay, wena ungulo mntu, so zizakwazi ukuxelela xa usuka from lo mntu, so connect nee-fans zakho. Neminye imibuzo yethu xa ndiyanoba ndikucancelishe okanye ndigqibele ngawo. Noba ngumpitala. Okay, and bekuthethwa nange-promotions and using certain people or artists for certain iinto, uyabona uba certain sisebenzisa i-artist for i-clout, yabo, for such things like sithetha nge-promotion kusenjalo. Could you say uba like kule industry, like Do you need like certain ways, like do you have to ba okanye do you have to ba kunexhala nje uhleli phantsi uba okay, I need a promoter, I need a money, do, okanye you could just make it by being you and trying ngokwakho independently, manditsho like? Depends kwi-energy yakho, depends kwi-energy yakho, because mna I'm not just an artist. I'm managing myself, I'm promoting myself, I'm doing everything for myself, and I am where I'm at by myself. So when it comes to promoting, as bandithilo, you have to network abantu, yabo. Because not network like ngezinto mhlawumbi like sentsho abantu like ngiqonda okay, I can get it bani bani, because yabona i-social media inamandla kakhulu. Social media ingayikhulisa i-career yakho, social media ingayichitha i-career yakho within a day, ibeke phansi, boom, yeah. So i-social media, if iyasifuna ispace nayo, uthathe i-social distance kakhulu, ukuyeka i-social media, uzibuke ukuthi undawoni phaa kulaa social media, yabo. Nalana, because I know so many artists ezikhupha ingoma like every time, or I mean like every week, ikhupha ingoma, ikhupha ingoma, ikhupha ingoma. Siyadikwa serious. We have to get something like new from wena to ucwaka, promote lando, promote lando, sithi sesingalindelanga uphinde uthi ukhuphe. You have a certain period in between. Okay. Yeah, sikhupha oko because downloads zakho, I mean streams, anything like sisayizithi, yabo, because siyonela indlebe zabantu. So on my side, I think like useyitshilo into yoba yena akanamanager, yeah, and then nam andinamanager, so uyabuza, but bakhona abantu abanee-managers, which is abalenzayo because of imanager yakhe, right? And then bakhona abanye abantu who can make it without imanager. So you need to find yourself wena into yoba which one is working for wena. Ungathi ufuna ufana noBlue, ufuna ufana noHlasela, ufuna umanager kanti ayizukusebenzela. Nam I'm not saying ngoku ndidala okanye ndigqibile. I know i-step up on going ingcono nayizolo, yabo. So if maybe there is a manager who's coming up with something different, I can show into yoba this is a step esingazithatha if we spanner together, yabo, and then mhlawumbi ngayithatha, mhlawumbi anoyithatha, yabo. So wena you need uba uthathe le nto ikusebenzelayo. You need to look up for abantu, like because obviously the artist, uba ubeyithini uba yena i-favorite yakhe ngu-Ifan and stuff like that, so you need to look up kubantu obathandayo into yoba bona benze njani na. If iyakusebenzela, you can follow the step. If ayikusebenzeli, use indlela wena ekusebenzelayo, yabo, because kungenwa ngendlela, ikho iyi-one indlela yongena. Sathetha ngeendlela zongena wami besiyapha. And another thing, I think it's the last, and as I think it's the last, you have to don't feel yourself too much. Ungazithathi eziba ubetter kunobani. Don't be better komnye umntu, but be better kunayizolo. Yeah. So I think we need a step esiya, like everything. I take it step by step. Okay, so like sathetha ngokungena kusenjalo, umbuzo nje wokugcina man, because like kongena ne, I know like they sometimes they indlela ekubizwe ngayo le indawo kuyo, yabo, there is like maybe sometimes artists, as busitsho mhlawumbe ayefani, but I not besides or aside or uyibeka otherwise calling to what you actually do now. But yintoni, what is the drive ngegama? What brought you in and what is the drive? And, yabo. Nguleni. Yeah. Brought you mna. Sentsho nje ndiyabuza. Yo, bra. Both of you. Mna. I was Nabizelwa listening. intoni? Bra, like i-art is something endayifumana like say like kweza ages zomntwana, yabo. Like I was doing whatever, like it's called the art, yabo. I've started njengoku and I was writing a gospel. You won't believe I was doing a gospel. I turned from gospel in 2012 and then reggae. Yebo. Hayi. Yo. Yeah. Then from here again ndafakwa e-studio ngomnye umeke kwi-beat ye-hip hop, ndabe ndimxelela, "Bra, andinokwazi because that's into endiyenzayo mna," yebo. So ndayifaka le verse yam ye-reggae kwi-beat ye-hip hop, yebo. I loved it and then I was like, "I can do it," hip hop, yabo. Weza ne-beat yesibini but yandohlula, yabo. Then ndaphetha sendibhalelwa kuleya beat, ndabhalelwa nakwi-beat yesibini, then okwesithathu, Siwayini. Hayi. Because creative Yabo. So I went back ke ngoku engqileni, like everyone ke ngoku eklasini, yabo, wayecula, zikhona ii-artist apho, yabo, so babhalele, yabo. Fike ekhaya sirekhod, sasirekhoda ngefowuni ke that. Record ndandestudio. With the Yabo. So earphones. Umculo zam, I mean i-art zange yandiyeka. Zange yandiyeka oko ndayiqala, yabo. Yes, bendisenza like like Create. Akwenzela le art. So on my side mna, yo, mna kandikhule nge-art, bro. Khulele ezilalini. Umakhulu. Ndikhuliswe umakhulu, ndidlala ibhola mna, guys, like ndidlala ibhola nenye into ekuthiwa And so many artists like ziqale ebholeni, kwenzekani? Kaloku sikhule ezilalini, mfundile ibhola, awukho umculo, simamele ereyidweni. So ndandidlala into ekuthiwa ziplayer nebhola nozingela. Yo, yeah. Yo, nozingela. So ndandinezinto ezintswempu ezilalini. So from ubuya kwam ke ngoku ezilalini, ndafika nalapha, ndafika ndazama nje into yebhola kancinci kancinci kancinci, but ndababhizi sisigela ke ngoku, yabo, ndibaleka ingane, ndaphela ndiyeka into yebhola. Then ndeva irap yalapha eKapa, which is eyesiXhosa. So I think it was 27 2007, yeah, 2007, before unyaka uphele. So ndaqala uba ifan ke ngoku from there, yeah, yespaza. Spaza straight. So like I was amazed uba kukho abantu abenza umculo this way, elaa xesha le-Dreamers Cup no-Retex. So I was like, okay, I was just a fan, yabo, nothing uba mhlawumbi ndiyacula. Yahamba ixesha, lahamba ixesha, ndiyifan, ndiyifan, ndiyifan. Mna ndiqale ndiyazibona sendiphakathi anyway, ndizibone sendiphakathi because ndandibane ndisiya estudio mos namajita arekhodayo, ndifike ndibukele phaa kwathini. Awunobhilive, ingoma yam yokuqala yayi-freestyle because I couldn't finish ukubhala phantsi, yabo. So I am uba ndi-freestyle cause ingoma, cause ndandihlala nabantu abarekhoda ngoku, babhala ngoku, yonke loo way leyo. So and then ke ngoku ayena uba ndingene engomeni, but ndafreestyle and ingoma yayiyi-success. I think it was late 2014, ngiqale ngoko late 2014, so until now, yabo. So I thought like liphupha okanye calling because khange ndingene ndithi ndifuna urap, it just happened and then I found myself during the time ufikelela ngoku. I think, yeah, ndim, so izenzekele. Ah, just bless. I think we can, and shout out to everybody that was there. Shout out to everybody. Abo, Ehudi, yeah, wherever like. Bulela no-DJ. And the DJ, Bulela nabantu no DJ. bezomculo, bulela nabantu. Shout out to that, shout out to Ubabi, ubabi. Siyabulela Yeah. ngoku, man, ngeke. Siyabulela everybody, man.